Ech wollt just ganz kuerz och heirobber agoen. Et ass fir eis déi éischt Fro, wann een dat Gesetz hei liest, ass, Wéini mécht een e Gesetz? Firwat mécht een e Gesetz? Mécht een e Gesetz, wann eng Noutwendegkeet do ass, wa wierklech eppes ka geännert ginn, eng grouss Verbesserung gemaach ginn? Et muss aliichten, datt esou eng Verbesserung néideg ass. A mat aller Dankbarkeet fir dem Här Claude Lamberty säin Exposé hei, deen en eis als Rapporteur gemaach huet, Ass eigentlech déi Fro fir eis net beäntwert. Ass et wierklech néideg gewiescht, dës Gesetz ze maachen? Bréngt et Verbesserungen? Wann een dat Gesetz liest, da gesäit ee sou vill Ausdréck wéi et wär eng Amélioration accrue, visibilité accrue, meilleure défense des jeunes en difficulté, coordination facilitée. An da sicht een am Gesetz de Beweis dofir. An et fënnt een en néierens. Et ass e Gesetz, wat gemaach ginn ass aus engem Motiv, wat net kloer ass. Et gëtt hei villes behaapt, ugeduecht ass hei gesot ginn als Motivatioun beim Service national de la jeunesse. Mee firwat wierklech? De Beweis, deen ass net erbruecht, fir hei eppes ze änneren, wat bis elo gutt fonctionnéiert huet. An hei kënne mer eis deem uschléissen, och wat d'Madame Hetto gesot huet. D'Fro ass, Hätt een net sollen aner Servicer nach zesummeleeën, mat deenen, déi bis elo gutt fonctionnéiert hunn am Kader vun enger Formation professionnelle, wat ebe fir e bestëmmte Public cible wierklech effikass war? Also d'Fro vun der Noutwendegkeet vun dëser Aktioun ass net beäntwert. A wann dann eng Aktioun hei geholl gëtt, ob et déi richteg war, an och do stelle mer eis Froen. Mir kréie gesot, et géing sech villes verbesseren a gläichzäiteg gi mer rassuréiert, fir ze soen, um Terrain wäert sech awer net vill änneren, ausser datt ebe elo déi Bureaux régionaux zu enger Antenn ëmbenannt ginn. Mee kënnen déi Antennen wierklech vollwäerteg dat nach leeschten, wat bis elo déi Action locale pour jeunes wierklech och bruecht huet? Och dat ass net kloer. Wéi ass d'Kohärenz mat der Maison de l'orientation? Och do hu mer jo haut zwee Gesetzestexter, wou ee sech muss d'Fro stellen, Wéi spillt dat zesummen an nächster Zäit? An och de Service national de la jeunesse, dee Saz ass gebraucht gi, qui trop embrasse mal étreint. Ech mengen, dat ass ganz richteg formuléiert. De Service national de la jeunesse ass e relativ grouse Service. Ass e capabel, wierklech effikass dat hei ze integréieren, oder wär et net besser gewiescht, mat méi klengen Entitéite méi cibléiert ze schaffen? Wann een dat Gesetz liest, ass nach eng aner Remarque, déi ee muss maachen. Dat ass, datt dat Gesetz, a wéi vill Texter aus der Educatioun a leschter Zäit, ëmmer méi schwéier ze liesen ass. Et ass eng Sprooch, eng pädagogesch Metasprooch, déi do heiansdo benotzt gëtt, déi fir en normale Mënsch, an ech ziele mech an der Hinsicht vun engem, deen d'Gesetzer liest, duerchaus zu deenen, et ëmmer méi schwéier nozevollzéien ass, wat ass iwwerhaapt gemengt. An e Gesetz soll einfach sinn, et soll liicht verständlech sinn, et soll lisibel sinn, et soll evident sinn, wat drasteet. An an deene Gesetzer vun Educatioun, dat ass vläicht en Appell un Iech, Här Minister, fir eng Sprooch ze wielen an der Redaktioun vun Ären Texter, vun Ären Texter, déi deem Kritär vum einfache Verständnis vun engem Text besser entspriechen. An dat wär besonnesch wichteg gewiescht an engem Volet, iwwer dee mer haut nach net geschwat hunn, dat ass bei der Kontrollfunktioun, Centre de ressources gëtt gesot, Kontroll a Berodungsfunktioun vum Service national de la jeunesse an der non-formeller Educatioun, wou dann esou wichteg Froen ze beschwätze sinn, wéi d'Maison relais zum Beispill. Wéi soll sech dee Centre de ressources do abréngen? Wéi eng Kontroll-, wéi eng Berodungsfunktioune sollen do erfëllt ginn? Mat wéi enge Leit? Alles dat gëtt hei ugeschwat, mee et gëtt och alt erëm eng Kéier net beäntwert. Et ass en Text, dee villes versprécht, dee villes undenkt, awer eigentlech néierens déi Äntwerte ginn, déi ee sech vun engem Gesetzestext erwaart. Et ass e bëssen en onfäerdegen Usaz. An den Diskussiounen hat mer och eng aner Fro nach, eng Problematik entdeckt eigentlech, déi eis wéinstens oder mir nach net esou bewosst war. Dat ass, datt mer vill jonk Leit hunn an eisem Land, déi aus verschiddene Grënn zu engem bestëmmten Abléck net kranken oder verséchert si géint Accidenter. wou elo Dispositioune geholl ginn, wéi zum Deel déi Karenz dann opzefëllen, wat u sech eng positiv Saach ass. Mee de Grondproblem musse mer weider kucken. Mir musse studéieren, ob et hei wierklech e Problem gëtt, dee mer kënnen duerch eng besser Gesetzgebung am Beräich vun der sozialer Sécherheet opfänken, oder ob déi aktuell Dispositiounen duerginn. Mir mussen op jidde Fall, well mer hei e Problem an der Diskussioun entdeckt hunn am Beräich vun der sozialer Sécherheet, mengen ech, aus der politescher Verantwortung wéi déi Leit eraus, weider kucken, ob do Verbesserungen néideg sinn oder net, a wa Verbesserungen néideg sinn, wéi eng mer do wëlle virschloen. Dat gesot, Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, ass et fir eis an enger Situatioun, wou een en Text virleien huet, dee vläicht gutt gemengt ass, awer kengem vun deene legislative Kritäre wierklech entsprécht, déi mer hei entwéckelt hunn, mengen ech, eng relativ einfach Décisioun, wéi ze soen, datt mer dat hei net wäerte matdroen.